pinap ni phai KSA ni kheroni mate phelangpi along karbia khai ka chingrum ke do analong nangli tum bangjok stame manpeng chepat hithera khai si kachesong chepat chunia phanle ningchi binon donatum CM le punon bangjok MP le punon nangli tum arpu mate nangli tum manpeng chepat hideri lasi chuning rilo ante la anchon tang mona chohan alang li karbi tumhan ki putot kiluwa kaso thang na nang vitek the bihari tumhan pu pinap che theklong podona tu rom nangli long jong si karbia vido putang te pinap ni phai KSA ni nangli kam nangli sai chi okangra khirunia long nang chi tong tunon karbi tang te karbi pu hada ka chingrum maya long lasi wang ignon donatum nelita me donpo kardom KSA rupli ka chingrum lo po ratta ning pathenang nangli tum rupli tum ta check hand chi pen ratta chi sin laso video ko pisini asap so laso video long bang ni bonai pichoma donatum la bang ke nangli tum da chini nangji la pen ka chini ke nang sot laso arni jongsi karbiang long karbia nokbe KSA puasong atum jong si khiruni long damde lapen arenga hu yong si suse pusonte ilitum non PGR VGR tame phlung un e maki phlunga lama vedeji lapen tame karbi tang te karbi pu bangjok ta aning che thabang vedeji lasi hu la sorni nanglitum arni ka hingno pu bang matha lo sitami non bang eson che matha dam te arni ke me pusi hok nangi donatu jong si sorni la son se pusonte pini arni ni litum PGR VGR khirunia long ilitum ki phlungi pa laman me insambriji lasi KSA tumhan churo vek nangji ilitum karbia khaya nokbe pulote KSA tumil lasi pina bange nanglitum side of pigji khitia por bangjok ta chini sita me nanglitum pina arni si ni phai KSA ni nanglitum sai chi ora nanglitum PGR VGR ki phlungji pu karbi tang te karbi pu chingrum along nangli tum ta me wang iknon lapen pinap PGR VGR ki phluing pu ka chingrum along muluk du PGR pot alang litum KSA tum ta me rupli chingrum po pu radang nu ke dam tang ta me media long chepak lang la si pinap bang ke karbi tum chingrum pet atheng no le KSA tum rupli ta me isi vet si do po pu pinap alang litum radang theng no paklang thu pusonte ningarong pigi donatu lasi ilitum thekdon long loke phocheng ta PGR VGR along le joine khiruni si alang litum arenga husolo KSA tum lapenda me non puthot ka chingrum thu PGR VGR a joine khiruni along la so meeting long le KSA tum da me chingrum te KSA puisi vet dote ilitum ningarong thu piklang don tu lasi a video bang ke la pulo pina bang ke ilitum chetong dona ante lapen donatum nanglitum han eson ke than kisik na lang nili nang than lang masapso nangli long yong si karbia video lo plote karbi pula chema thanon nangli man peng bang che pathe dedri nili nang tumhan chuning rilo nangli tum man peng bang che pathe dedri CM le wang non MP le wang on ma kapre ka song tum le wang non nangli tum man peng che pathe ri yong si nangli tum karbi lo plote karbia video lo plote wangon nang che to non dak karbi do an chingrum pen chingwai sar pen le litum che song lo na nang litum han man peng jong sinang pirong plote nang litum han la poho nang karwak ma phla nang karwak anta ilitum apor dam joji lasi donatum karbi lo te karbi lo dhorom chipunang ne khai che sorsa nang ne ilitum ka chingrum melo kenang solo lasi pina bange apor chipi pen chetong eji phan puthot nang chuning rithulo donatum nili tame wangi arve jangbom joni tumna chu amasi asi kaprek sitame bangjuji donatum dei
ate bang nili yo nitum hem madung hello elpis kolong sinili isi video nang selam pilo ate ke hem si tami nili tum hem selam athaive hem tang tela lasi nangli tum han chuning rilo nili tami pu anang bor ipilo lapen nangli tum han churu nangi donatum kedam tang video ka upload tami nangli tum views tami vang piklo lapen pu anang chirablo nili phanda lasi churu lo lapen sopan tami kurwang tu